Tere! Minu käest on küsitud, kuidas on kõige parem õppida Feng Shui'd. Kõik variandid on head, meie omalt poolt oleme juba 5 aastat välja pakkunud auditoorset õppimisvõimalust. Kirjutame raamatuid, 2 aastat tagasi ilmus meie esimene raamat Eesti oma Feng Shui. Aga me ei piirdunud sellega, vaid möödunud aastal tulime välja kaugõppega. Ja kaugõppega, kus me filmisime üles, samamoodi nagu praegu mina seda sõnumit, kõik loengud, esimene, teine, kolmas aste, kõik loengud ja mitte ainult loeng, kus mina räägin, kirjutan, joonistan tahvlees, vaid ka sinna vahele monteeritud kogu slaidimaterjal, ehk kokku on tõeliselt universaalne õppevahend. Need on sellised tunniajased loengud, esimeses astmes on neid näiteks 8 tundi, katame ära kogu programmi, mis ka auditoorses, aga lihtsalt kogu asi on kompaktsem, tunniajane loeng katab ära selle, mis me auditooriumis, mille peale kulub meil 3 akadeemilist tundi, ehk koos vaheaega 2,5 tundi. Nii et väga hea variant. Mis selle plussid on? Kindlasti toon välja plussidena selle, et just nimelt see aeg. Te ei ole seotud ühegi ajaga, ma mõtlen kursuste aega, vaid te saate kaugõppet omandada teile sobilikul ajal, vaadata nii palju kordi kui tahate, selleks, et need failid, mis kaugõppes on, jäävad teile igaveseks kasutamiseks. Te saate kinni pidada, edasi kerida, tagasi kerida ja vaadata just nimelt piiramatu arv kordi. Kindlasti koht, te ei ole seotud kohaga, te ei pea kuhugi tulema. Te saate vaadata oma kodus või kus iganes, kus te ennast turvaliselt hästi tunnete. Te ei ole seotud selliste kohapiirangutega. Kursustel käies tuleb tulla kuhugi. Mis veel on hea? On kindlasti hea see, et kaugõppijate puhul ma esitan kordamisküsimusi. Ehk see tagab minule selle, et kaugõppija vaatab filmi, aga kaugõppijale tagab teema parema omandamise. Ja meil ongi süsteem üles ehitatud niimoodi, see on meie poolt pakutud rütm. Et kui esimesel nädalal saadakse esimene tund, kas siis allalaetava failina või DVD formaadis, siis nädala pärast saadan ma kordamisküsimused. Ja need ei ole mitte sellised nipiga küsimused, ei taha teid mitte kiusata, vaid need on läbivad, tundi läbivad küsimused. Ja just nimelt neile ei saa vastata ilma filmi vaatama. Aga see on omakorda, annab võimaluse veelgi paremini asi omandada. No ainukese miinusena on toodud välja või proovitud välja tuua seda, et ai, kaugõppe mulle ei sobi, et ma tahan vahetult suhelda. Siin räägib teadmatus. Meie kaugõppijad saavad vahetult suhelda meiega, millal nad käivad meie filmijuhtutel, meie seminaridel, meie ekskursioonidel, kutsuvad kodunõustama, käivad individuaalsel nõustamisel. Meile võib alati kirjutada, meile saata, helistada, me oleme alati olemas. Ja ma võin teile öelda, et isegi kaugõppijatega on sellised hilisemad kohtumised palju konstruktiivsemad, miks selleks nad on teooria hästi omandanud. Ja siis, kui me kohtume, me hoiame kõik aega kokku, asjad palju konkreetsemad. Ja vaieldamatult tuleb siin ikkagi plussine välja tuua ka hind. Ei saa mainimata jätta, et näiteks meie kõige odavam kaugõppepaketi hind on 999 krooni võrdluseks. Analoogne auditoorne kursus maksab 2500 krooni. Selge rahaline kokkuvõtt. Ja samas me võrdsustame, kaugõppe on täpselt samaväärne kui auditoorne kursus. Kaugõppekursuse lõpetamisel väljastame tunnistuse, deklareerime summad, kaugõppesse makstud summad maksuametile, inimene saab tagasi veel tulumaks. Ja korra selle tempo juurde veel tulles, et see tund iga 2 nädala tagant ei ole piirang. Kui keegi soovib kiiremini õppida, andke mulle märku ja me teeme kiiremini. Kui keegi soovib rohkem aega, siis ka siin dikteerib õppija selle. Kuni ei ole tulnud vastuseid eelmise tunni küsimustele, nii kaua me järgmise tunni juurde ei lähe. Näete täielik vabadus. Ja tänase päeva seisuga on meil õppijaid Tsehhist, Poolast, Eesti erinevatest paigust, Soomest, Rootsist. Eesti inimesed on ju üle maailma laiali ja nüüd on võimalus ka oma emakeeles just nimelt ikkagi omandada Feng Shui. Ja
teen teile väga hea pakkumis. Novembri alguse puhul, kui te registreerute kaugõppe esimesel astmel 10. novembrini, ütleme 10. november kaasa arvatud, siis pakun teile soodusind. Ükskõik millise paketi valite, teie jaoks soodusind miinus 400 krooni alginnast näitena. Kui kõige odavam pakett alla laetavate failidega maksab 999 krooni, siis registreerudes iljemalt 10. novembril kaugõppe esimesele astmele, teie jaoks hind 599 krooni. Ja kasutage seda võimalust selleks, et Feng Shui, see on mõnus ja õppimine on suurepärane. Kõike head!